Hlaremh dawh kan sakpiaktu kan fale cungah kan i lawm. Mah hla te hi kanmah Khrihfabu hlamei lah bantuk ah khan nan ser i kan i lawm taktak. Kum khat ah voi thum hrawnghrang hi cu sak kha hau. Atu hi piano he nan vun sak i voi khatnak ah ka ruah i hmailei zong ah khan vun kan sak piak pah tawn u tiah chim ka vun duh, request tuah kan duh hna. Sehlaw Bible ca ka rel duhmi cu Genesis a ngan 14 a hme 17 kan vun rel lai. Abraham cu Kedorlaomer le amah sinah a ṭangmi siangpahrang hna a va tei hna nakin a ra kir tikah Sodom siangpahrang nih khan Saveh Shaveh nelrawn timi ah khan a rak don. Shaveh nelrawn cu siangpahrang nelrawn ti zongah ti a si. Cun Salem siangpahrang Melkhizedek cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abraham cu changreu le mitsur zu kha a rak phorh i thluachuah a pek i van le vawlei a sertu cungnung bik Pathian nih Abraham cu thluachuahnak pe seh. Na ral thluachuahnak in pe seh, na ral na, na ral an teitertu cungnung bik Pathian cu thangṭhat si ko seh a ti. Cun Abraham nih hranchaw a lakmi vialte cheuhra cheukhat a pek. Cun Sodom siangpahrang nih Abraham cu a thawh i, Ka minung hna dah ti lo hi cu na lakmi thil paohpaoh kha an dihlak in nangmah nih i chiah ko hna, a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih cun a leh i, Van le vawlei a sertu Cungnung Bik Pathian hmaiah chiatserh tein bia ka kam i na thil a simi paohpaoh lafang pakhat le phanahri tiangin zeihmanh ka la lai lo, a ti. Cucaah cun nang zong nih zeitik hmanh ah Abraham cu keimah nih pei ka rumter ko cu na ti kho ve lai lo, tiah a ti. A dang herhmi cu kan rel chom pah ṭhan te hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak ca thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. Kan caan hi tawite lawng kha a tang e tawinak le khe zei kan ti lai khe sernak deuh tete lawng khan lak khawh kan i zuam lai. Asinain va sau deuh sual zong ah khan ruat thiam ko na seh kan program kha rak tam ngai i herhmi lawng te a si caah khan ruahzia kha i thiam ding ah khan sawm kan duh hna. E Sia Thom Reverend alak ni ah khan thawngtha chim khi ka van duh ngai asinain kanmah caan kha si lo anmah caan kha si tikah khan vei ah anmah MC lei MC chairman lei ṭuanvo khan a tla i a ti awk vun ṭha lo a zawn ah khan tete ah thawngṭha chim ah khin mi thinlung chung kan a lut khun i cin zong kan i cin ken khun cun kan ca zong ah san a tlai hmual a ngei khun ti khi ka vun ruat ngai. Cun nan kan dawtnak kong zong kha tam ngai khin langhter khi kan vun duh. Kan Khrihfabu hi pastor a kan daw a kan daw bak mi nan si ti hi ka hmuh i ka lawm taktak. Thluachuahnak zong Bawipa nih a kan pek hrimhrim lai ti kha ka zumh ko. Cun Khrihfabu member maw chungkhar pastor te dawtnak ah ke kut a samhmi thinlung a samhmi ke hmurka a samhmi dawtnak nan langhternak vialte khi a lak a si lo ti kha mah te kha cu mah tuan deuh a liam ciat zarh hnih ta te kha vun tuah ṭhan ta ka duh i nan caah thluachuahnak hrimhrim a si ti kha ka zumh caah khan mah te kha vun char ta ka vun duhmi si. Nihin hi Sia Thom zong nih kutlaihnak a chim cang bantuk khan khi American rampi pum ram pumpuluk pi voi li ah kum li ah voi khat thimnak kum li voi khat thimnak an tuahnak zarh kha si i ralmi cawn hin ni ah hin kan nih zong cu me thlak ding kan si. Kan Khrihfabu hna vial dah tel ti kha cu me thlak ding a ready a simi kha cu ka hngal ve lo e kei cu khe ka si khawh rih lo caah khan hi nu kum nga lawng khin voi ah ka awn ah khan cu ka va si te lai e mah cun ka va thlak ve te hnga. Nan i timtuah cio lai tiah ka zumh ko. Kan Khrihfabu hi me thlaknak hmun ah an hman tikah kanmah hrim zong kha kan i tel ve kha a hau ti kha ka ruat ngaingai. Zeicahtiah kan me pakhat nih rian tampi va ṭuan lai ti cu khi har ngai ko na khan zei si right kan ngeih ve mi kha nuam ten lawm ten kan right te hman thiam kan right te kha a zawn te ah tuah thiam kan duhnak le kan hi bak hi si tiah decision kan chiahmi kha langhter ve le tuah ve kha mah kha rammi sinak phung bak kha a si. Cun Pathian zong nih a duh ko ti kha ka zumh bakmi si. I caah cun. hmailei zong ah khan an an thlak tawn lai. Kawlram ahcun pastor nih me thlak kha an kan duh lo zei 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 bantuk phung dik an lak. Mah zong cu hika hin Khrihfabu pawl nih khan kan cawn ve hna i pastor me ngei lo nan kan canter i kutthlir te hna khi kan ngei ve lo i mah khi a caan caan cu ka ngaihchia pah zia cun mi tlamtling lo khin ka ruat i a thluak tlamtling lo deuh a si caah khan me thla hna la ti nan kan ti ruat khan ka ruah pah i Laitlang lei cun kan nih Khrihfabu te pawl cun kan thlak HBC te hna kan maw Zion te pawl ah khin ICC IBC te hna khin pastor kha me thlak si ve e asinain phungki pawl nih khan mah cucu an tuah ruah an tuahmi phunglam si caah Kawlram ah khan cun nai ngai kong ah me thlak kha pastor khan kan sianh lo. E hika in cun sianh kha si ṭhan i American ram phung ning cun a sia thom zong ah thla longmi kha si. Tukum hi cu hmasa kha cu Joe Biden ah thlak rua ka ti tukum hi Donald Trump a thlak men lai. Mah nawl cio si. Tukum tukum election hi ve American ram election vialte lak a hot bik te an ruah tu he an thin zong a phang bak zeitindah um lai ti kha a ṭih zong an ṭih ngai a ruang cu kan theih ko e hi kum khat chungah thil a cangmi Donald Trump zong ah a van i cuh tikah voi thum bak meithal kah kha tong e cucu a voi thum tiah voi khat kha kahmi cu si dangdang kha an tlaih manhmi hna kha si kan hngalhmi kha si khatiang khan a hawtmi kha si an konglam in i chimmi vialte kan an theih dih chim in ti hna usilaw chim khawh ding lawng te kha si dih. E cuah cun mah duhnak kha si ko mah duhmi te kha si ko lai a va chuakmi kha kan uktu te te ko lai e an ṭhatnak tampi um dih an chiatnak tampi um veve e kha pahnih Kalama Kamala Kamala Harris le anmah nih cu Harris te khan au deuh e Laimi nih Kamala te kan au deuh e India pawl nih Kamala te an au deuh e ti kha si e asina khan Mirang nih cun Harris te khan au deuh mi kha si. Siseh law thimnak a si caah hin nihin zongah a power of choice choice timi hi power a rak ngei taktak ti kha tlangtar bantuk chim ka duh silole the importance of choice te thimnak thimnak kan ngeihmi thim minung hi duh thimnak le thimnak in hin nun a si mah cucu zeitluk in dah power a ngeih ti kha Bible zong nih hin tampi a langhter e cucu vei ah khi ka si khawh chung te khan chim ka vun i zuam ve dingmi kha a si. E Bible ca ka vun relmi ah khan ka zawn ah khan cun choice kha a lang lomi khi a lo nain Abraham i choice a rak langhnak zawn bak ah khan ka ruah caah khan mah kha ka rel duhnak kha si. E choice lo hin nun khawh a si lo ni ni caan i angki ka hruk dingmi hmanh hi choice ka tuah cu mu nan i thimmi kha choice nan tuah lai kan nu zong hi choice a tuah ve pakhat aa hruk mah khan aa zoh aa zoh lungtling lo i zeitik dik phoih ka thei lo pakhat aa hruk ṭhan i a kep aa hrenh ko ti lo ka hrenh a ka ti a zit ka hrenh a ka ti a duh ṭhan lo i ka phoih ṭhan a ti keimah ka manh lo lak cu a vun i phoih ṭhan kha video ka ni thla lai e mai he ka thlah bak lai he atu vei thumnak na ka phoihter ṭhan cun ka ti atu a ngam ti lo vei thumnak ta ka ruk mah te khan choice kha tuah cio kha si e rawl kan ai lai zongah choice kan tuah te kan tuah dingmi vialte khan choice kha a um dihmi se select kan tuahmi vialte kha thimnak kha kan tuah dih keimah zong Khrihfabu nih sut nan ka cawk piakmi kha ani hin hi hruk kaa tim asinain nu nawl he ka cawng pah ve tu hruk mi kha thaizing hruk ṭhan kha ka ning hei zak pah ve cang cu phundang hin ka ruah lai ti ka phang e mah ruang khan Henry nu le pa nih laksawng ka chuahmi si me mah tu kha kaa thlen ṭhan nizan ah khan puai ah khan chas e nan ka cawk piakmi kaa hruk cang e cucu choice kha minung kan nung hi choice tiah kan timi hi a um lo ah khan cun vawlei cung hin ṭhanchonak zong khi a um lo zei paoh te kha khi zei kan ti lai Pathian nawl Pathian nawl Pathian nawl a si dih tiah kan timi vialte khi an rak si dih theng lem lo Pathian nih hin hramthawk te a kan ser sin te hin duhthimnak a kan pekmi hi hi a chia le a ṭha thleidannak le a chia le a ṭha duhthimnak kong lawng ah khin a rak si lo e duhthimnak a kan pekmi hi minung kan nunnak ca a herhmi lawng te an rak si i aa pehtlaimi lawng te kha a si i minung kan nun chungah kanmah nih decision kan chiah khawh ri in kan thih tiang hi mah cucu choice cun minung nunnak hi a si. Hi universe tang te hi vawlei pumpi universe i kan hmuhmi vialte ṭhanchonak dihlak he mei choice asilole decision in an tuahmi le aa thawkmi lawng te a si dih. Decision tel lo in cun hi vawleipi an tuahmi hi hi vawlei ṭhanchonak vialte kan hmuhmi hi an um thiam lo, an um kho lo. Cucaah cun decision kan timi, choice kan timi, thimnak kan timi hi power a rak ngei taktakmi, powerful taktak a rak si ti kha mah kha kan hmuh khawhmi le nini caan zong khan aa langhter ṭhan ka vun duhmi si. Cu ruangah cun vei ah Pathian kan zumhnak le kan biaknak zong ah hin kaltak a ṭha hlei lo ti kha chim ka duh. Vei zong pastor zong kan i ruahmi cu atutan cu zei si men ah kan fale hi youth camp kan tuahmi hi kum fatin te thawngṭha bia kan chim ko i thawngṭha bia kan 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 kalpi lengmang ko i tutan hi cu training bantuk zong siseh law hika American ram i an sipuai kong te zong a theimi kanmah lai he a tlakmi zong sawm hna usih ti bantuk maw cun law kong ah zeidah kan herh ti bantuk zong kha sawm hna usih law zan pumh tu hi vein khan revival ngai khan kal usih law chun tu ah hin kha bantuk cawnnak kan herhmi te mah bantuk tete a kan bawm kho hnga dingmi American ram kan phak ve ṭung i kan ṭhancho ve lo cu santlai lo cu an bank kong kan i ṭhathnempi lo santlai lo cu an ṭhanchonak kan an rumnak le an technology le te hi bantuk thil an tuah khawhmi vialte kan i ṭhathnempi ve lo cu san a tlai lo. Siang nih kan cawnmi tiang lawng si loin ka kanmah hrim lam dangdang kha khi zei kan ti le bawmhnak kha tampi kan herh ti kha mah kha kha kan i ceihmi si. Zeitindik anmah Asia dun le mino hruaitu zong nih an kalpi te le ka thei ve lo e. Cucu kan caan phak tik khan kan hei kal ṭhan te lai. Kawl holh in cun ကြိုးစားအားထုတ်မှုနဲ့ရွေးချယ်မှုမပါဘဲနဲ့ God's will Pathian nih duhnak timi khi Pathian thazaang chuah lo le te thazaang chuah lo le thimnak i tel lo in Pathian duhnak tiah a kan ap dihmi khi mah khi a zungzal a hmaan lem lo. A Pathian duhnak si ko seh, Pathian nawl si ko seh timi khi a hmaan lem lo. Tahchunhnak ah Khrihfabu kan ti lai. Khrihfabu hin din lonak um, pastor nih ṭhat lonak kan tuah. Keimah kha nan ka zoh tikah nan hmaan ka hmaan lonak kha nan hmuh. A thli tein ngaknu ka duh, a thli tein zu ka ding pah, a thli tein Khrihfa ziaza aa tlak, pastor ziaza aa tlak lomi ka tuah pah lengmang i Pathian nih ceih te ko seh, Pathian nih khuakhang te ko seh, Pathian le mah i ceih te timi kha a hmaan lo ti kha chim ka duhmi si. A hmaan lo kha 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 bantuk just tuahtu ding ah Khrihfa upa, EC upa kha kha bantuk kha kan chiah hna mi si. Tahchunhnak ah kan tangka kong ah khi a balance lo, a hmaan deuh lo tiah kan hmuhmi ah Pathian le amah i ceih te ko seh tiah kan timi zong khi a hmaan naisai lo. Pathian nih rian a pek cangmi hna kha kan ummi kha zeitik kan philh ding a si lo. Kan kaltak a si khan cun ah Pathian nih ceih te ko seh, Pathian nih an duh le duhning paoh tuah te ko seh, Pathian le amah karlak si ko tiah kan ti a si ahcun thimmi minung ka um hau lo ti khi thil a kal ning cu. Cu ruangah cun Pathian rian kha kanmah nih kan ṭuan chih, Pathian rian kha kanmah hrim kha khinh kan si chih ti kha zeitik hmanh ah philh lo ding kha a si. E cucu ka chim duhnak cu choice kan ngeihmi kha zeitluk in dah a rak biapit, zeitluk in dah a herh ti hi chim ka duhmi kha si. Cu ruangah cun minung hi Pathian he minung hi saram he kan i dannak, kan i khah lonak zong cu saram khi an choice a mete, ani cu feeling he lawng aa pehtlaimi choice an ngei kho. Cu ruangah cu an ṭhancho lonak khi si. Kannih cu minung cu a hlei in Pathian nih a rak kan sermi hi kan choice hrim kha, freedom of choice kan ngeihmi hrim hi a rak ngan tuk cangmi thil a si ti kha chim ka duh. Cucaah cun me kan thlak tik zong khan zeitluk in dah ka ngan ve ti hngalhnak zong kha a si zong kha a pehtlai chih. Missionary William Carey hi a thluak a rak ṭha tuk amah hi. E a thluak a rak ṭha tuk i khi a fit taktak mi kha si. Asinain biachahnak a tuahmi cu India ram ah ka kal lai i mission rian ka ṭuan lai, thawngṭha bia ka chim lai, Pathian ca ka pum kaa pe lai tiah a rak ti ahhin mah hin a chungkhar le a hawikom pawl le a community nih khan an siang lo. Ah, kal duh hlah Carey, nangmah cu mi ca san na tlai, ram ca san na tlai lai, hmailei ah tamara zong president zong na chuak lai. Pathian rian cu Pathian rian ṭuantu nih ṭuan te ko na si lo le Pathian nih amah rian cu amah nih a tlinter ṭhan te ko lai. Nangmah na kal thawng khan a tling bik in na kal lo thawng khan Pathian nih kha rian kha a sunghter hlei lai lo tiah an rak ti. Zei ruang dah kha an rak ti kan ti si ahcun hi lio chan ah hin vawleipi hin zumhnak kong ah zeidah a rak cang kan ti si cun khi predestination Pathian nih bia khiah cia dih cang khaukhih timi predestination timi kha mah kha Calvin cawnpiaknak nih kan vawleipi a rak khuh lio le Khrihfa mi hna kha a rak uk lio hna kha a si. Cu ruangah cun minung i kan i zuamnak aa tel lo zongah Pathian nih a khiahmi cu khiah ning kal ko lai ti kha an rak zumh caah an rak kalpi caah khan Carey zong cun a kal lo zongah Pathian nih a rian cu amah nih a caan a phak a tlinter te ko lai ti kha an rak ti ning khi si. Sihmanhsehlaw khati khan Pathian rian khi a si lo. Carey rak kal hlah sehlaw India ram rak kal hlah sehlaw Kawlram ah a don ram chiatsan zong a phan theng men lai lo. Kawlram ah mission zong an ṭuan theng men lai lo. Cun Khari khan a hun i pehtlai colhmi cu Hudson Taylor Tuluk ram i atu Khrihfabu ummi vialte underground Khrihfa he Khrihfa tiah kan hmuhmi vialte hna umter Hudson Taylor si. Khi khi innka ongtu khi Carey ṭhiamṭhiam kha a si. Cu ruang Carey nih timi cu the calling calling Pathian sin ka comi calling hi zeihmanh nih a thleng kho lo tiah a rak ti. Cu biafang cu Carey rak chimmi kha si. Cu ruangah cun minung hi choice a kan pekmi hi a rak ngan tukmi kha si. Khaukhih ti khin Pathian nih khan rian a rak ṭuanmi khi a si lo. Nangmah le keimah biakhiahnak he Pathian nih rianṭuannak a hmanmi si. Kan Khrihfabu rianṭuannak zong, kan Khrihfabu ṭhanchonak zong, pumpak kan ṭhanchonak zong, chungkhar kan ṭhanchonak zong biakhiahnak bak si. Zudinnak timh ahcun na ding ko lai. Zudin ding ah biakhiahnak na tuah na ding ko lai. Pathian na thawl kha an lak piak an hlonh piak lai lo. Din lo ding na tuah a si ahcun, matau bu na ti ahcun, a num ko lai. Ka chim tawn cu thawlmah vialte ummi te dawr i thawlmah vialte a thlummi an tuahmi a chu i phunphun an tuahmi vialte zu pakhat te an chiahmi na va lak cu thimnak si ko hnga lo maw? Mah duh thimnak si cu maw? Cu si ko. Cu ruangah cun kan duh thimnak zeitluk in dah a ngan ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih tiah sawm kan duhmi hna si. Eh, Abraham kong vun chim cang lai. Abraham nih choice a rak ngeimi kha a rak tuahmi hi fawi tein a rak tuah lai lo ti ka zumh. Pathian nih au i kha na nu na pa na nu le na pa le na inn le na lo chuahtak law kaan hmuhsak lai dingmi ram hin kal tiah a rak ti hin Abraham chan a fawi bak lai lo ti hi cu ka ruah ko kei cu ka ruah zeicahtiah mah lio chan ah khe atu bantuk civilization that lio that hnu zong si lo security that hnu zong si lo ṭih a nunnak mi pakhat le pakhat an i tuk an i thahnak an i ramhnak an thil an i chuhnak an i chuhmi kha hranchaw an ti te win ten mu kha legal an rak ruah chan kha a si i mirum hi an ca security a um lo taktak mi chan a rak si. Cu ruang Abraham nih Pathian bia a theih i kal te rak ti ah hin Abraham nih thim ding hi a rak i har taktak lai. Kal zong thim khawh, um zong thim khawh rak si. Har bu te Abraham nih rak thim lai ti hi kei cu ka ruah. Cucaah cun Cimado yueche hmuh kan ti khawh. Cimado yueche Abraham piu lau khe re. Abraham nih at ke the great choice kha he made a great decision to go out of his city. Cu a rak tuahmi kha kan hngalhmi kha si. Cu nu zong ah cun thim awk hi Abraham sinah pakhat nu pakhat Pathian nih a pek lengmang a pek lengmang e. A dang pakhat Pathian nih thim awk ding a har tukmi a pekmi hi zoh hmanh law Isak thawinak kha si maw? Fapa pakhat te lawng a ngeihmi kha na ka pek lai tiah a tin Abraham caan zei tluk in a hei har hnga ka fa hi ka pe kho bak lai lo. A santlai lo bik te hmanh khi ka pe kho men lai lo, ka pe kho lai lo. Abraham ca fapa pakhat te lawng ngeihmi kha raithawinak ah pek ding hi a har tuk. Nangmah le keimah nih cun a va thih lo hnu thawng kan theih ruang khin kan caan har tuk ngan ruat men lai lo. Asinain Abraham nih cun a fapa pek ding hi cu thi lo ding cun a ruat bak lo, a ruat hrimhrim lo, pek ding si ko. Cu ruangah khan a tuah dih hnu ah khan Pathian zong nih a tlinter hnu ah tuu kha a pek hnu ah amah Isak aiawh ah tuu a pek hnu ah Pathian nih a timi a bia khi ruat hmanh law Kawl holh cun ti cu tu ta gu pu zaw lai bi te ke do raithawinak a pek cang bantuk in Pathian nih a cohlan tiah ti cu thah bantuk khan cohlan te khon a si a lungthin a si. Cucu Abraham nih choice a ngeihmi a tuahmi cung khan Pathian nih kha bia kha a chim ṭhanmi le Bible ah kan hmuhmi kha si. A rak ṭha tuk. Cucaah cun Abraham cu Pathian nih thluachuahnak a pek ko cu. Hika in kan hmuhmi cu a context kan hmuhmi cu Abraham cu kha tlang ah khan khua a sa i Lot cu vei ah a tupa te a nau fapa Lot cu Sodom le Gomorrah umnak ah khan a kal i cuka cu siangpahrang pali nih siangpahrang panga nih an ukmi kingdom a si i zei kan ti lai city state ti an ti i khua pakhat kha siangpahrang pakhat nih an uk i cuticun an khua cu an kulh dih i ralhau khan an sermi khan si. Sodom le Gomorrah te hna pawl a dangdang pawl kha te khua panga kha ram panga kha a dang pawng ram pali nih khan an rak sorry ram pali a dang ram panga siangpahrang panga nih an rak rat hnawh hna i an tuk hna i mah khan an tei dih hna, an lak dih hna, an ramh dih hna i cuticun pa paoh an kalpi hna i kha kha khan Judah mi pakhat a luatmi pa nih khan Abraham kha a rak chimhnak kha si. Abraham kha a rak chim in na tupa Lot zong kha na rualchan pa zong kha an kalpi, a chungkhar vialte an kalpi dih hna tiah khan an rak chim i cucaah cun Abraham cu a rak i tim a tim a tim ve i a mi ṭhawng ṭhawng minung 318 he an pawhnawh hna i khati khan an va tuk hna i kha siangpahrang le an ralkap mah vialte kha zan ah khan an va ramh hna i an tei dih hna. An tei dih hna i an thil an ri vialte kha an rak i kirpi ṭhan i an minung an tlaih khawhmi hna zong kha sorry an lak ṭhan khawhmi vialte zong kha an dihlak te an rak kirpi dih hna i cuka ahcun Abraham nih zeidah a tuah, zei biakhiahnak a tuah timi te kha si. Abraham cu Lot siangpahrang nih cun aa lawm tuk e, ah sorry, Lot a umnak Sodom siangpahrang cu aa lawm tuk e. Cu ruangah cun Abraham hi thil vialte hranchaw vialte i lak dih te, i lak dih. Nangmah ta si dih ko seh, ka minung hna dah ti lo kha cu tiah minung cu minung an si caah khan hranchaw an ruah lo caah khan mah vialte hi i lak dih ti. Siangpahrang sin lakmi cu zeidah tel lai? Sui ngun chawva rumnak tampi khi aa tel lai. A fiang bakmi kha si. Abraham nih timi cu no, no. Ka lai lo na sin hin la fang fang khat zong la fang fang khat zong ka la lai lo i phanat hri pakhat te zong ka la lai lo ti. Zei ruangah ti ahcun zeitik hmanh ah nangmah nih hin Abraham cu keimah sin pei a rum ko cu tiah na ka ti khawh nak hnga lo ding caah zeihmanh na sin ka la lai lo tiah a ti. A background mi cu Sodom le Gomorrah cu a thurhnawmmi khualipi an si, sualnak in a khatmi khualipi an si. Nini caan tiang hmanh ah Sodomy sin tiah an ti phahnak he nu le nu duhtawk in umnak tewin in canternak pa le pa duhtawk in nun i hrawm i khuasaknak nu le va sinak ti kha bantuk Sodom Sodom i sin kha cuka cun a rak um i cu ruangah cun Abraham nih Sodom i sin i ka cungah pakhat te hmanh i thurhnawm pi hlah ding ti a rak duhmi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu bantuk sualnak khualipi le sualnak in cotinmi le sualnak in hmuhmi thil le ri cu ka caah cu zeihmanh an si lo tiah a ti. Cu ruangah cun a rak cohlang duh lo. Cucu choice a si. What a great choice Abraham had made. Zeitluk a nganmi dah Abraham nih hin kha biakhiahnak kha rak tuah. Rak rel ṭhan te men a ṭha taktak ka ti. Kannih cu a miakmi paoh hi kan lak men ko lai. A miakmi paoh hi kan ta, kan ruah men ko lai. A miakmi paoh hi kan cohlan duahmah, a miakmi paoh hi thluachuah tiah kan ruah men ko lai. A si lo. Satan nih Abraham cu keimah nih pei ka rumter ko cu tiah a ti khawh lo nak Abraham nih a rak i kilveng dih diam cang. A rak i kilveng dih cang. Cu ruangah Abraham zumhnak tiah kan timi ah khin great choice aa tel peng. Abraham zumhnak cu kan uar tuk, kan uar tuk, kan pa tiah kan ti. Cu ahcun zeidah a si? Choice. Choice bak a si. Cu ruangah faith, Abraham zumhnak kong ah mu, faith is the right choice in accordance with the will of God. Zumhnak tiah kan timi hi a hmaanmi thimnak, Pathian duhnak aa telmi a hmaanmi thimnak kha faith a si. Hei i i a kan lung in a si ko a si ko ti kan timi kan lung in a Pathian a kan dawt ti kan timi khi cu a hme te zumhnak si men lai. Abraham zumhnak ti kan timi cu great choice a si ti kha hi kan kan hmuh khawhmi si. Kha ka tan cang lai ka kal tak cang lai i. Asiah cu zeidah cohlan Abraham nih hin kan zoh hmenh lai. Salem siangpahrang Melchizedek te nih khan saveh saveh nelrawn ah a rak don ti ah sorry a rak don i tiah ti cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abraham cu changreu le mitsur zu a rak phorh i a thluachuahnak a pek ti changreu le mitsur zu a rak pe a rak phorh i thluachuahnak a pek Khi zei kan ti le price in kan tuak a si ahcun price ti a man in kan tuak ahcun misurang changreu cu siangpahrang Sodom siangpahrang laksawng ahcun a me te si chim awk a tlakmi kha si lo voi khat ei lawng khi si kaa khat tuk lawng si Sihmanhsehlaw Abraham nih cun cucu lunglawm tein a cohlan i ti cu nih cun Salem siangpahrang nih cun Abraham cu thluachuahnak a rak pek a ti. A pekmi thluachuah cu zei thluachuah dah a si? Kaa thluachuah khi si. Zeidang thluachuah khi a si lo. Kaa thluachuah ka vun rel hmanh lai. Van le vawlei a sertu cungnung bik Pathian nih Abraham cu thluachuah in pe ko seh. Na ral an teitertu cungnung bik Pathian cu thangṭhat si ko seh. Cu thluachuah lawng cu Abraham nih cohlanmi a si. Mit in hmuh awk zong um len lo. Kaa thluachuah khi a rak si. Sihmanhsehlaw Abraham cu a lung a rak fiang ziar. Zeicahtiah Salem siangpahrang cu dah a si? Hebrew ngan pasarih chungah khan fiang te a ṭial i tampi in a ṭial. Salem siangpahrang cu a tawinak cun a nu le a pa kong an ṭialnak zong um lo, a nu kong an ṭialnak, a pa kong an ṭialnak um lo, a chuahkehnak kong an ṭialnak um lo. Amah cu cungnung mi Pathian fapa bantuk kha a si. Zungzal zungzal tiang tlangbawi, Pathian tlangbawi a si tiah a ti. Jesuh Khrih hmuhsaknak kha a rak si. Cu ruangah cun Abraham nih cun a a cohlanmi kha thil le ri a um lo hleihlei ah khan kha hranchaw a muhmi amah covo a simi vialte chungin cheuhra cheukhat kha lunglawm tein Melchizedek sinah cun a pek ee ti kan hmuh. Nawlbia si lo. Nawlbia a um hlanpi ah a si cang kha. Moses nawlbia um hlanpi ah si lo mei? Abraham nih lunglawm tein a pekmi si ko. Cun tah Melchizedek sinah a cohlanmi zei a si ve? Mi surang le changreu ni nih kan hman dingmi si. Abraham nih cun Bawipa Jesuh Khrih a thih hlan hi ka sa a si, hi ka thi a si, ding u, ei u tiah a ti hlan kum thong thum ah khan Bawipa zanriah a rak hman cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruangah cun pei Johan a ngan pariat chungah Judah mi hna nih kannih cu Abraham fa kan si, Pathian fa kan si. Nan luat lai na kan timi kan si nai sai lo ti an rak ti khan nan pa Abraham nih khan keimah cu hmuh a rak ka duh tuk i a ka hmuh taktak te khan aa lawm ti a rak timi kha Abraham nih rak tuahmi kha cu pei Jesuh Khrih a chimmi si cu. Cucaah hi Bawipa zanriah hi Abraham zong nih a rak hman cang. Cu ruangah Jesuh Khrih hi timeless savior, caan nih a uk khawh lomi khamhtu a si. Cucaah cu Abraham nih khamhnak a comi cu ho thawngin? Jesuh Khrih thawngin. Biakam hlun ah Pathian lung a tongmi vialte hna nih khamhnak an co dingmi cu Jesuh Khrih thawngin a si. Zei ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih cu timeless savior, caan nih uk khawh lomi khamhtu a si. Caan nih uk khawhmi khamhtu siseh law ni ni caan ah a thisen um ti lo. A dihnak sau tuk cang. AD kum 30 le kum thum ah ruah nih a tlengh dih cang. Um ti lo, nangmah le keimah nih co awk um ti hnga lo. Cucaah cun kha kannih nih kan lung a fianmi cu AD 30 le kum thum ah Jesuh Khrih thisen nih a kan tlanh tiah kan timi cu a kan tlanh cang caah ni ni caan tiang hi a ra thluahmah i tiah khi lubing mi sawhsawh ruah khuaruahnak kan lung a fianmi kha si. Sihmanhsehlaw thlarau in kan cuanh a si ahcun atu keimah le nangmah nih khamhnak kan comi kha khite lei ah khin a va kal khomi cu timeless savior kan timi si. Cu ruangah Abraham nih a rak din cang, a rak hman cangmi kha a si. Jesuh Khrih zong nih a fehtermi kha a si. Cuah cun donghnak bik ah chim ka duhmi hi Lord choice te pawl kha cu khi ka van chim te lo eh. A hnu ah herh sila kan van chim ṭhan te lai. Cu ruangah cun voi tampi an choice. kan tuahmi ah khin Abraham zong nih a rak tuah i tlam a tling lomi zong khi tampi kha rak um minung nih tlamtlin lo hi kan phung zong rak si ve ko caah kanmah zong khin um len ko lai. Sihmanhsehlaw a biapi bakmi cu a palh kho lomi choice cu Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si ti kan tlangtar kha a si aa palh kho lai lo. Na sungh zong aa palh kho lai lo. Pathian duhnak te kha na tuah a si ahcun Pathian duhnak kha na duhnak ngan bik in na chiah i na choice ah na hman ko ahcun na sungh ko zongah sungh a si lai lo. Pathian mithmuh ahcun teinak ṭhiamṭhiam a si lai. Cucu khoika na kan hmuh khawh lai kan ti cun Thiang Thlarau bawmhnak thawngin Pathian duhnak choice cu nifatin te kan nunnak ah kan fiang peng lai. Kan tuah khawh peng fawn lai i Pathian nih a kan bawmh peng fawn lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu nun cu cawng hna usih, kalpi hna usih. Thinhunnak caan a phak zongah i sum ma ṭha deuh, thinhun dah ṭha deuh? Ruat ko. Thiang Thlarau nih zeidah an chimh lai? Na minung sinak nih zeidah an chimh lai? Thil ṭha le thil ṭhalo karlak zongah zeidah na minung sinak nih an chimh lai? Na Lot sinak nih zeidah an chimh lai? Abraham nih aa thimmi sinak in zeidah naa thim lai? Thiang Thlarau nih an chimh peng lai, an bawmh peng lai. Cu lam in na kal a si ahcun Pathian duhnak si lai. Cucaah cun kha a hnu zong ka vun chim ṭhan te lai nain atu ah vun chim tak ka khat te ka duhmi cu Abraham nih a pekmi cheuhra cheukhat hi zei nawlbia he hmanh aa pehtlai lo. Moses nawlbia aa pehtlai lo. Nawlbia pahra khan cu um lo lo lawi mu Leviticus chung tu khan a cawnpiakmi hna kha si. Mah he pakhat nih aa pehtlai lo. Cu ruangah cheuhra cheukhat kan pekmi cu nawlbia pe tiah timi khi a si lo. Lungtho te Abraham nih a pekmi kha Pathian nih a cohlan i cucaah cun Pathian zong nih hi cu nawlbia zong a si seh tiah a cawnpiak chapmi hna si. Cu lawng si lo thluachuah peknak ah cang seh tiah Malaki pathum pahra chung zongah prophet hmangin a kan cawnpiak chapmi si. Cu ruangah cun pei Hebrew ah Biakam Thar ah fak pin a chimmi khi si cu. Biakam Thar ah a chim lo timi khi a si nai sai lo. Cu ruangah cun lungtho tein decision na chia i na pekmi cu zeitluk in dah sunlawi. Amah le khawngsin te kal tikah khan kan vun chim ṭhan te lai. Cu vial cu siseh, a hmaanmi thimnak kan ngeih khawh cio nak hnga ding caah zungzal a tuah khomi le a ngei khomi kan si khawh nak hnga ding caah Bawipa nih thluak kan chuahpiak ko seh. Amen.